Nā, koinei te rā tuatahi o te whakataetae tokowhitu e tū ana ki Te Whanganui-ā-Tara. Mō ngā whakamārama o te wā, me tahuri atu tātou ki tā mātou karere, ki a Irena Smith. Irena. Katahi anō ngā Kotimana ka hinga i tō tātou kapa i roto i tā rātou tukinga tuatahi. He 29 ki te 12 te kaute whakamutunga. Heoi, ko tētahi āhuatanga hou o tēnei whakataetae ko ngā kapa tautoko, arā, kei tēnā tīma me tēnā tīma tō rātou ake kapa hei whakanui i a rātou. Ko tētahi he rōpū wahine Māori nō Te Whanganui-ā-Tara. Ehara ko Beyonce, ko Deonce kē me tona rōpū wahine. Ki a mātou nei ngā single ladies, Koia te wahine tūturu. Ko Amerika te whenua, ko Amerika te kapa ka tautokohia. I toa ai ēnei wahine i tētahi whakataetae kia kimi i tētahi kapa tautoko mō ia tīma o te whakataetae tokowhitu. Whakahaere mātou ki ēnei o ngā parakatihi kia parakatihi, parakatihi ai i ngā mea kanikani, ngā mahi ā-ringa, ērā atu mea, kia whakarite, kia whakatika ai ngā mahi mō tēnei whakataetae. Hei tā Dee, ko wai atu i a Beyonce hei tauira mō ngā wahine Māori, hei kaupapa whakangahau hoki mō rātou. Kia tū whakarangatira ai i Te āhua o te wahine, ngā, ngā, ngā painga o te wahine, ērā mea, tūmomo mea katoa. Ahakoa kei te tautoko rātou i tētahi whenua atu i a Aotearoa, ko te mea nui kia tutuki ngā mahi i runga i te wairua i rongonui ai tēnei whakataetae. He mea tino, tino nui ki a mātou i te mea ka whakatū mātou i ngā wahine katoa o te ao, o te, o te motu, Me kī, um, hei whakakaha, hei whakangahau i te ao katoa. Ko wai ka mōhio mā te tinana me te āhua o te wahine, te tāne e kawe ake ki taumata kē. Kei te tae tonu mai te hunga mātakitaki ki te papa, ki te papa tākaro nei, kei te tino kitea te āhua i rongonui ai tēnei o ngā whakataetae. Heoi ko Papua New Guinea te hoariri e whai ake nei mō Aotearoa, Katahi ko Argentina. Engari ko ngā whenua nō te Moana-nui-ā-Kiwa te wero nui mō tō tātou kapa me te tūmanako nui a te hau kāinga, koinei te tau e huri ai te tai, arā te tau ka taea e rātou te whakaihu waka i roto i tēnei whakataetae. Scotty. Tēnā koe Irina, kia pai tō mātakitaki i ngā whiringa toa a te pō āpōpō. Irina Smith tērā e te iwi i te whakataetae whutupōro tokowhitu i Te Whanganui a Tara.